on aasta 1940. Nõmme mändide all laiub juba kolmandat aastat uhke koolimaja, Nõmme gümnaasium. Vaatamata ärevatele aegadele ja olukorrale, mil keegi ei tea, mida kõike võib tuua endaga kaasa homne päev, hingab uus kool endiselt omas rütmis, luues ajalugu, mille üle võib uhkust tunda iga selle kooli õpilane. Lõpuklassi on jõudnud 7. ja ühtlasi selle kooli viimane esimese Eesti Vabariigi aegne lend. Parajasti on käimas nende kehalise kasvatuse tund. Abiturientide seas oli palju silmapaistvaid sportlasi, jooksjaid, jalgpallureid, isegi üks boksija. Koolis tegutses laskurring ja oli oma kergejõustiku võistkond. Põlvetõste jooks oli iga sporditunni lahutamatu osa. Poiste seas käis isegi väike omavaheline võistlus, kes suudab põlvi joostes kõrgemale tõsta. Kitsehüppe oli enamus poiste lemmik. Mida kõrgemale ja kaugemale hüpati, seda suurema tunnustuse osaliseks õpetaja poolt saadi. Ainult sirutushüppe lõpus oli mõnede jaoks probleemne. Kaupmees, klassi kõige ebasportlikum poiss, pidas kitsehüpet pea võimatuks elemendiks tunni ülesannete jadas ning valmistas oma põikpäisusega õpetajale palju meele härmi. Tugevate kõhulihaste eest hoolitsesid harjutused redelil. Sirged jalad ja ilus kehahoiak teenis õpetaja silmis tublisti plusspunkte ning parimal juhul toodi mõni poiss isegi teiste seas eeskujuks. Tollal oli kehalise tundides väga au sees püramiidide tegemine. Mida keerulisem ja põnevam, seda uhkem. Püramiidid justkui tõestasid ühe või teise spordirühma taset. Gümnaasiumi kolmas klass on pealtnäha jagunenud 2. Ühes leeris poisid, teises tüdrukud. Nii on moodustunud 2 alati teine teisega jonnivat, kaklevat ja nägelevat rühma. Kuid seda vaid pealt näha, sest ise ütlevad abiturendid, et olgu nende kemplemistega kuidas on, aga tegelikult hoiavad nad väga kokku. Aga tutvume nendega nüüd lähemalt. Esimeses pingis istub Eha, vaikne ja tore tüdruk. Hoolimata sellest, et ta juba 2. aastat Nõmme gümnaasiumis õpib, suhtuvad tema klassikaaslased Ehasse ikka veel kui uus tulnukasse. Oma kinnisuse ja üksikluse tõttu ei ole tal õnnestunud sõpru leida, ja nii tegeleb ta rohkem ise endaga. Eha taga istuvad Helga ja Idif. Need 2 on ühte koolipinki jaganud pea 12 aastat. Tüdrukud olevat nii koolis kui ka väljaspool kooli lahutamatud. 2 nii erinevat tütarlast, kuid sobivad hästi. Mõlemad klassi kaunitarid ja nagu räägitakse ka tarkuse allikad. Nii Helga kui Idif jätavad küll väga viksi ja viisaka mulje ning on õpetajate silmis heast nimekirjas, kuid nende klassivendade käest kuulsin, et neiud on alati valmis igasugustele karutempudele ning pidavad alatihti vaese Ehaga kiusu ajama. Tagapingis istub Endel kaupmees või nagu sõbrad teda hüüavad Ernits. Klassikaaslastele pöörab ta harva tähelepanu, sest enamus ajast on poiss süvenenud lugemisse. Õigupoolest ei oska keegi Ernitsast suurt midagi arvata ning salapära, mis tema ümber liigub, on viinud paljude arvamusele, et kaupmees tegeleb mingisuguse tumeda äriga. Klassiringis on välja kujunenud oma autoriteedid ja 1 selliseks suurmeheks on Jänku. Tema on valitud õpilaskonna vanemaks. Klassiringis täidab ta moosekandi rolli, sest oskab oivaliselt saksofoni puhuda. Nagu abiturientidele kohane, teevad nad kõik juba tuleviku plaane. Kuid Jänku on selle koha pealt eriliselt agar. Nii on ta suutnud terve klassi juba surmani ära tüüdata jutuga,
kuidas ta järgmine aasta tehnikaülikooli astub. Ometi ei julge keegi tema vastu lugupidamatust üles näidata ja nii kuulatakse ta ikka alati lõpuni. See siin on Pikk ja tema lauanaaber väiksem Pikk. Keerulise hüüdnimega Ibrahim või siis lihtsalt Ibra. Mõlemad väga meeldivad, kuid üpris tagasihoidlikud poisid. Pikk olevat klassi suurim filosoof ja keeleteadlane. Ibrahimi peetakse hea peaga poisiks, kes aga võrdselt nii keeleteadust, matemaatikat kui ka kõiki muid aineid. Ometi võib kooli peal kuulda temast räägitavat kui kõige taltsutamatumast olevusest, kes saavad hakkama tempudega, mis kuuluvad õppureile alates algkooli esimesest klassist. Herk Visnapuu, klassi luulemeister ja sõnaseadja. Kuid aga sellega poisi roll Nõmme gümnaasiumis ei piirdu. Herk nimelt tegeleb veel kõige muuga, peaasi, et see ei puudutaks õppimist. Ta on hinnatud spordipois, osaleb kooli näitemängudes. Hetkel on tal käsil tantsukursuste korraldamine. Rohkete huvialade tõttu on ta kirstu naelaks oma õpetajatele. Kui õpetajad aga Hergilt pärivad, miks poiss ennast käsile ei võta, laiutab too käsi ning vastab, et pole aega õppida. Klassikaaslased kaebavad tihti Hergi peale, sest olevat liiga otsekohene ning tegevad neile liiga oma valitud sõnade leksikoniga. Tere õpilas! Tervist! Istuga parem! Nii, me oleme oma ajalookursusega jõudnud sinna maani, et täna võtame edasi sellise teema, mis on meid mõjutanud tänase päevani. Selle teemaks on suur Prantsuse revolutsioon. Nii, aasta arvu 1789 kuni 1799. Ja selle teemaga me tegeleme mitu tundi. Õpilane Visnapuu. Õpetaja, kas teile ei tundu, et Eesti Vabariik annab oma vabaduse liiga kergekäeliselt ära? Tead, Visnapuu, seda on raske öelda. Sest me kõik näeme, et meil ei olnud valikuid, kui venelased sisse tulid ja kui me vaatame, mis maailmas praegu toimub, siis Prantsusmaal on sõda käimas, aga meil on õnneks rahu. Et võib-olla meil on isegi hästi ja võib-olla meie presidendil Pätsil isegi õigus, et tuleb säilitada see olukord, mis meil praegu on ja võib-olla me elame selle üle. Ja me püüamegi oma normaalset elu jätkata ja lähme ajalatunniga edasi. Kõigepealt vaatame seda, kuidas Prantsuse ühiskond tegelikult selle ajal välja nägi. Ja see nägi üsna feodaalne keskaegne. Esiteks on see, et kogu võim kuulus aatlikkonna kätte ja teisel seisusel ehk kodanlusel polnud mingit õigust kaasa rääkida riikide asjus, rääkimata siis suuremast enamusest Prantsuse rahvast ehk siis talupoegades. Talupoegade elu tol hetkel... Sammun, sammun sõjateed kui rammu, minu vajad... kodumaa, võõras asuda ei siia saa, jäägu sinule, mis olnud ammu, sammun. Raksan, raksan rauasse, et mitte vaksa jätta sinu pinnast isamaa. Rõõmupuhkeid vaenlane ei saa, võõrail tulgu verehinda maksa. Raksan, hõiskan, hõiskan koju jõudes, heiska liput tuulde isamaa. Vägivald su pinnale ei saa, püsima jää rahus. Ohud seiska, hõiskan. Sammun, sammun sõjateed kui rammu, minu vajad kodumaa. Võõras asuda ei siia saa, jäägu sinule, mis olnud ammu. Sammun.